Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe inni hiɓe nana hino wi'ee, goɗɗo si mo mari suddiiɓe ɗiɗo, o ƴetti goɗɗo e ɓen ɗon, o wondi e makko e leyɗe, o acci oya leydi ka maɓɓe, wano Gine. Haray si tawii tun ɗun ɗon ko e dow tooɲe, o nunɗaali hakkunde maɓɓe ka wondigal, haray kala ko ɓe woni e gollude ton, kamɓe wonɓe ka leyɗe ton, ko oo mo ɓe acci ɗaa ɓe woni e gollande. Mbela haray ɗun ɗon ko non woniri? Nde tawata ko ɓe waɗi woo e moƴƴere, ko oo too ɓe woni e waɗande, ko kanko hendotoo baraaji muuɗun, mi anndiraa non ka baŋŋe binndi. Nde tawata non goɗɗo si tooɲii goɗɗo goo, hara on tooɲaaɗo ɗon yaafaaki, si aroyaama ɲande janngo, ƴettete e moƴƴereeji on tooɲunooɗo, jonnee on tooɲanooɗo. Si moƴƴereeji makko ɗin gasii, hara o gaynaali yoɓitude on tooɲanooɗo haqqe makko on, ƴettee e bakkaatuuji on tooɲanooɗo, bugee e dow on tooɲunooɗo. Na'am, binndi ɗin hino tindini ɗun ɗon. Wano ardiri non e on hadiise inneteeɗo Hadiisul Muflis. On hadiise yewtayɗo fii on hayruɗo, on perduɗo. Haray si en ndaarii ɗon, en waawataa innude kala ko ɓee ɗaa waɗi e moƴƴere ko oo ɗaa hendotoo. Kono non, hiɗen waawi wi'ude si ɓe tooɲii mo, ɓe ronditike haqqe makko, si o yaafanaaki ɓe, haray ɲande janngo ɓe yoɓitoroyay mo, ɓe yoɓitiroyay mo on haqqe makko ɗon e moƴƴereeji maɓɓe ɗin. Si ɗin moƴƴereeji maɓɓe timmoyaali ko hunnana mo haqqe makko on, haray ɓe ronditanoyto mo e bakkaatuuji makko ɗin. Haray non, ko ɗun ɗon woni hayrugol tigi, ko ɗun ɗon woni perdugol tigi, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non. Yo Allaahu dandu en hayrude. Wallaahu ta'ala a'lam.